Nyob zoo kuv ib tsoom me kwv tij neej tsa thiab tsoom niam tsoom txiv, kuv vam thiab cia siab hais tias nej yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Hnub no kuv rov qab tuaj cem ib zaug ob niag ntsej muag tsiaj, ob niag ntsej muag tuag na, nej txhob maj maj tawm na, kuv yuav tso ob niag ntsej muag tsiaj no rau nej saib na. Ntsej muag tsiaj no mas ntsej muag tsiaj, tsiaj tseem paub hlub tsiaj tej me tub me nyuam na. Niag ntsej muag tsiaj no, niag pog thiab niag tub no mas muab tus nyab tua pov nrum na, tuav huv muab tus nyab xuas, tsho muab tus nyab ntsaws qhov ncauj tus nyab tuag na, muab tus nyab tsu caj dab tuag. Tiam tseeb ntsej muag tsiaj, niag ntsej muag tsiaj. Kuv hais rau peb ib tsoom kwv tij phooj ywg, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij na, kuv tso cai rau yog tau lawm nej muab share mus na, nej muab share mus rau kom thoob lub qab ntuj khwb no hais tias ob tug ntsej muag tsiaj no, koj yuav yuav yawg ntaj na, koj yuav yuav poj yuav sev no ces koj rov qab mus yuav koj niam kiag xwb na. Cov niam tais uas thiab niam pog uas siab phem siab txia ntshav siab nyoos no na, ib tug tsiaj, ib tug tsiaj tus tsov na, ib tug tsov noj nqaij nyoos na, noj nyoos haus txiag twb tsis phem, luag tseem paub mob siab luag tej me tub me nyuam na, tsis yuav luag tso luag mus luag neej luag tsav ua cas yuav phem npaum li. Ntsej muag no mas phem tiag tiag na, nej txhob maj maj tawm na. Nej, kuv yuav tso sai sai rau nej saib na, yog nej pom lawm kuv thov nej muab share mus. Peb sawv daws cem rau na, cov neeg phem zoo li no kuv xav hais tias yog lawv xwb na, lawv tej, koj tej dab laug na, tej neej tej nus yog ua nom ua tswv xwb na, lawv tsis ua nom ua tswv mas ob tug ko muab tia txiag xwb tiag, cas yuav phem npaum li. Tiam tseeb khuv leej kawg. Tus me ntxhais, tus ntxhais no ces nws lub npe hu ua Hawj no na, nws yog xeem Hmoob Thoj, nyob tim lub zos, lawv nyob lub zos Pheej Npoos no na, ho lub xav Mees Npaav, huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên. Ho tus ntsej muag, tus ntsej muag ob niam tub dev no na, ob niam tub ntsej muag tsiaj ntsej muag siab nyoos siab txia ntshav no, nyob tim Puv Xi na, nyob lawv lub zos Puv Xi na, nyob lub xav Puv Xi. Phem tiag tiag na, nyob lub xav Puv Xi lub huyện Mường Chà, tỉnh Điện Biên thiab na. Ntsej muag tsiaj, nws cov ntsej muag tsiaj, cas lub ntiaj teb no paub hais tias phem npaum ko tsis muab rho lawm ntxov pheej tseg pheej txuv cov tib neeg zoo tuaj. Phem tiag tiag na ib tsoom saib sawv daws na. Nej txhob maj tawm na, nej txhob maj tawm, kuv yuav tso rau nej saib thiab tso rau nej pom na. Yog hais tias kuv tham ntev lawm no ces nej yuav laj laj mloog thiab. Tiam sis kuv hais rau sawv daws hais tias peb yuav sib pab muab cov ntsej muag no tshem rau kom tag na. Neb ob tug ko na, nej cov kws siab phem siab txia ntshav zoo ko nej nyob kuj hnyav av lawm xwb na. Nej nyob mas hnyav av xwb na. Tsis zoo dab tsi lawm, tsis muaj koob tsis muaj npe rau lub ntiaj teb no li lawm na. Nej cov ntsej muag tsiaj, cov ntsej muag tuag, cov ntsej muag uas siab phem siab ntais ntuj zoo nkaus nej. Ib tsoom saib sawv daws, kuv thov nej, nej muab share mus muab tso kom thoob ntuj plaws na. Kuv tseem yuav tso ntau ntau zaj na, tsis tau tag zaj no. Es thov peb ib tsoom saib sawv daws peb sib caum thiab sib pab txhawb thiab na. Peb siv zog tshem cov ntsej muag tsiaj, cov ntsej muag siab phem siab txia ntshav, siab tuag no kom tu noob hauv lub ntiaj teb no mus, tsis txhob muaj neeg phem lawm na.